ডাকাতজলা কমিউনিটি হলের সামনে তিপ্রা মথা দলের তৃতীয় প্রতিষ্ঠা দিবস উদযাপন করা হয় সোমবার সকাল 11টা 30 মিনিটে। উপস্থিত ছিলেন টাকারজলা বিধানসভা কেন্দ্রের বিধায়ক সহ তিপ্রা মথা দলের অন্যান্য নেতৃত্বরা। জানা যায়, 5/2/2021 সালে তিপ্রা মথা দলের সূচনা হয়। সোমবার তিপ্রা মথা দলের তৃতীয় প্রতিষ্ঠা দিবস উপলক্ষে টাকারজলা কমিউনিটি হলের সামনে তিপ্রা মথা দলীয় পতাকা উত্তোলন এবং তিপ্রা উমেন ফেডারেশন ও তিপ্রা ইয়ুথ ফেডারেশনের দলীয় পতাকা উত্তোলনের মধ্যে দিয়ে আজকের এই দিনটি উদযাপন করেন। উপস্থিত ছিলেন টাকারজলা বিধানসভা কেন্দ্রের বিধায়ক বিশ্বজিৎ কলই, উপস্থিত ছিলেন তিপ্রা উমেন ফেডারেশনের নেতৃত্ব এবং তিপ্রা ইয়ুথ ফেডারেশনের নেতৃত্বরা। জানা যায়, ত্রিপুরা রাজ্যের বিরোধী দল হিসেবে এই 3 বছরের মধ্যে তিপ্রা মথা দল স্থান করে নিয়েছেন। আগামী দিনে জনজাতিদের উন্নয়নের লক্ষ্যে তিপ্রা মথা দল রাজ্যে সরকার গঠন করবে বলেও দাবি করে আলোচনা করেন টাকারজলা তিপ্রা মথার বিধায়ক বিশ্বজিৎ কলই। এদিনের এই তৃতীয় প্রতিষ্ঠা দিবস উদযাপন অনুষ্ঠানে তিপ্রা মথা দলের কর্মী সমর্থকদের উপস্থিতি ছিল লক্ষণীয়। প্রথমে দলীয় পতাকা উত্তোলন এবং পরবর্তী সময়ে তিপ্রা মথা দলের স্লোগান দিয়ে আজকের এই দিনটিকে উদযাপন করেন নেতৃত্বরা। আলোচনা করেন বিধায়ক বিশ্বজিৎ কলই। ADC o bahai khe sorkar gothon khaikha, kintu obiggo mohol o kintu uanajak se. Borok uansugwi maya je omswk khe ragano hwnwi. Phiyaba tini Tipra Motha rok proman khai rikha je Tiprasa rok thansa tongo, Tiprasa rokni uansukmung je chwng bui bai thwngjagwi satokjagwi tongmani hoite mukti mana muchungkha, obo se tini kintu sijak. Chwng mukti mana muchungkha, tai bui bai thwngjak tongmaliya, karon chwng nugo chini thangnai goto 25ta bosor theke suru khaiwi chini thangnai 5 bosor ba 5 bosor plus 1 bosor, 7 bosor sorkar to protek bosor no phai tongo. Phiyaba Tiprasani solution bagwi keu phano kok sanai kwrwi. Obo kintu proman nukjakha, tak chini je bubagra netritwe je Tipra Motha songchajakha, je bubagra tini chini bagwi kok sai tongo, Delhi thangwi tongo uram uram. Tamoni bagwi ma sangkha hwnkhe basa basa hwnlaio ta. Tangwi BJP kok sana ba? Chwng BJP kok saya. Chwng Bharat sorkar bai se kok sao. Sorkar mani no sorkar, kebo BJP, kunu Congress kwrwi. Sorkar jara center o tongnai, karon chini dabi dawa no rwnai sabo, center no rwnai. Am bagwi Delhi o thangwi bo keu party leader maliya, bo asol Indian Swarashtra Montri, Pradhan Montri ma abo chini jotoni no chini duty tongo, chini kortobyo. Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Tini bisik tampungmani no chwng khabai khubai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Tini bisik tampungmani Tipra Motha ni chwng khabai khubai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Tipra Motha long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live! Tipra Motha ki! Jai! Bubagra ki! Jai! YTF ki! Jai! TWF ki! Jai!